pisan, makasih niku. Inggih ring kanjekan punika gunungé magoyang. Banget gati kanggén ngudek pasih punika. Saluiring taruni sané wénten ring gunung. 81. Makosor sareng timpal-timpal. Saking pesotan taruni sekali sagon. Sané keseng. Raris katingal sami sekadi biar alit sami. Sakadi punika iwara gajah, yadin paksi makasami kageseng ngemasin. Critayang mangkin inggih Ida Hyang Naga Basuki kalih. Ardan Sida Nanang Kebos raris beratus gending. Antuk tan sida nanang panasih punika, mawinan raris angeseng Hyang Naga ngawet pasang. Punika mawinan wadah Ida sané wénten ring Luh Naga nglanturang karya unduk segara. Wénten pikobet sakadi sapunika, punapi raris pidabdab Ida Hyang Betara. Irika raris Ida Hyang Betara Indra nunggal adnyana ngrendahang gula. Santukan Hyang Indra ngredana gulam punika jag pramangkin rauh. Rauh gulam ngwéntenang sabeh. Nah. geniné sami ampun. Bisa. Sato sané padem gegesang raris mulukné kaanyudrang uli belabar makasami. Mula satoné sami sané kaanyudrang olih belabar raris matambur ring segara. Santukan jagaté katibénin sabeh punika ngawinang jagaté dayuh-dayuh pisan. Lantukan jagaté katiben sabeh punika ngawinang jagaté dayuh. Punika kemawinan kalanturang pidabdab para dija-dija lan déwata-déwata makasami ngundang segara. Wus punika. Wiakti nénten raris sué kawéntenan galahé punika. Raris. ciri. Wénten punika ciri saking tengahing segarané. Enggak, video. Nggih, saking madyaning segara raris metu kawéntenan Ardha Candra. Déwi Sila. Nggih, saha kanututin punika antuk Ida Déwi Sri kasarengin antuk Sri Laksmi. Miwah kuda ucap Nggih, saha kanututin taler punika antuk kuda Ucesrawa. Nggih, saha kanututin raris punika antuk Kasturba Manik. Nggih, wiakti sané mangkin sampun prasida sami punika medal. Para déwata kaungsi. Nggih, wiakti maka sami sané medal punika saking tengahing segarané. Wantah punika nyujur kawéntenan para déwatané. Para déwata garjita. Nggih, sangkaning wiakti akéh punika mapikolih mawasana raris sami punika pada girang liang punika kayun Ida para déwatané sami. Para déwata sami. Nggih, duaning maka sami punika nyujur kawéntenan para déwata. Né mangkin para déwatané engsek, engsek sing ada ning kayun. Para déwata masurya. Nggih, sangkaning liang manah Ida mawasana sami punika pada pakedék pangkenyuk nyantos rauh masurya. Paling upanguda Nggih, sané mawasana yang liang tan jetia. Tios wantah wit sangkaning mapikolih pala ring kala ngampel karya muda kawéntenan segarané. Sané mangkin atur uningayang titiang kawéntenan para détiané éling ring pasubaya. Ring Wisnu Saha raris sida matur majeng ring Ida Sang Hyang Wisnu. Daging atur para détiané, pidaging awak titiang Ratu, Ratu Batara Wisnu. Wiakti duké riin nénten Ratu masumbaya majanji déwék titiang. Iri sampuné sida mapikolih mapala, raris nambel karya muda kawéntenan segarané. Iya, Ratu majanji antuk Titiang puniki kantun punika éling ring pasubayan Ratu rikala sampun prasida mapala kawéntenan muda segarané mawasana pikolih punika mangda kabagi kadung punika pada-pada. Ratu, Ratu Paduka Barang. Né mangkin sampun prasida mapala mapikolih punika ngudag segara, Ratu. Jani Duaning Ratu sampun masubaya raris, né mangkin lungsur titiang raris napi luir punika daging baos Ratu. Anjing antuk duman ingunging. Lungsur titiang puniki tan ja tios. Maka duaning sami-sami punika jujur kawéntenan para déwatané. Né mangkin cén punika duman ingon jani Ratu, Ratu Betara. Ya, sadurungé raris prasida nyawis kawéntenan inggih Ida Batara Wisnu. Raris matur gelis Déwa. Tapi gangguan ketika Ya, saget sampun sibarengan punika para déwatané matur mabriu.